Parolop-olopan Natal Oikumene na igelar Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan Pangaribuan i Gereja HKBP Pakpahan marlangsung ribur di ari Senen 12 Desember 2022. Parolop-olopan Natal mulak igelar dung 2 taon so ala ni pandemi Covid. Parolop-olopan Natal iawali mambahen pawai Natal, i ma mangkalilingi piga desa i Kecamatan Pangaribuan, rap dohot mambagi kado Natal tu angka dakdanak i sepanjang dalan na ibagi Sinterklas. Dung i ilanjuthon marbaris prosesi sian kantor camat laho tu Gareja HKBP Pakpahan, na diiringi drum band ni parsikola SMP Pangaribuan. Tema na iusung di ari Natal sahali on, i ma Mateus 2 ayat 12. Jadi sian dalan na asing nama nasida mulak tu luat nasida. Jala subtemana i ma, sian parolophon Natal hita hamauliatehon ma pasupasu pardamean naung tajalo, jala mangaktualisasikanna i bagasan mawujudhon pembangunan Kabupaten Tapanuli Utara na maju dohot swasembada pangan. Partangiangan na marlangsung khidmat jala dohot las ni roha di na pagalakhon lilin dohot pasahathon firman Tuhan, i ma Pendeta Edwin J.P. Simanullang. I bagasan khotbahna i, ipasahat makna ni Natal di taon on. Na ingkon imiliki i ma semangat na balga, jala ingkon do menghayati barita las ni roha tarsingot tu kelahiran Tuhan Jesus. Salah. Dan kita harapkan di Tapanuli Utara, apalagi sekarang khususnya juga di Pangaribuan, ya, kita mengharapkan agak jauh ya, karena dalam kegembiraan itu selalu ada obat. Artinya, kalau kita semua bisa bergembira, itu akan bisa menjadi obat yang sangat baik untuk kehidupan kita. Karena itu, baiknya kita mulai dari hal-hal yang kecil dalam kehidupan. Pasti akan masalah dengan sendirinya akan pergi. Karena itu, perkatakanlah yang selalu yang positif dalam hidupmu, dan itu akan bisa merubah semuanya dengan baik. Katua Tim Penggerak PKK Santika Simamora na ro tu perayaan Natal Oikumene Kecamatan Pangaribuan mandok selamat Natal, jala ibana mandok mauliate tu sude ruas dohot angka undangan na ro tu perayaan Natal i. Perayaan Natal i ro do Forkopimca, TNI, Polri, tokoh masyarakat, perwakilan sian 26 desa, gareja, dohot perwakilan sikola-sikola se-Kecamatan Pangaribuan. Adong pe puncak acara perayaan Natal i ma acara ibadah, kidung pujian, liturgi, vokal grup, kor dohot doa syafaat.